hallo , hallo . hallo , tere , tere , Must Heiki kuuleb jah ? tere , tere , Liina Õue . nii , siis täna on kolmapäev ja mis kuupäev meil on ? On neljas , homme on viies , aga reede on 6. detsember , suur tähtis päev . Tartus Zodiacis toimub suur jõulusimman . Räägi , kuidas ettevalmistus on läinud , kuidas lugu on ? Ühesõnaga , kõik ootavad , kõik on okei ja aga me pärime endast , jah . kas piletid ikka on veel eelmüügis ? Piletidega on niimoodi , et seekord ei ole väga suurt tungi olnud , et on mõistuse piires ostetud ja on päästeametiga ka niisugune kokkulepe , et üle 160 inimese sisse ei saa . Et kui rahvas läheb ära , siis saame juurde laska , et eelmüügist ostjatel on nagu eelis , vaata , et saavad eelisjärjekorras sisse , on ju nii , ja nendel on koht seal nagu garanteeritud . aga kui mõni nüüd mõtleb , et oi , võtaks ka minna , aga teeks koha peal , kõik saab piletit veel , mis sa neile ütled ? No ütleme niimoodi , siis ma arvan , et praegu on eelmüügis kuskil 100 kanti välja müüdud pileteid , et 60 inimest , noh , kes ees , see mees , et vaata , et see nagu õnne peale minek , on ju . Et lauakohti ikka jagub ? Lauakohti me ei broneerinud , et lauakohad on kõik tagaruumis ja lauakohad saavad siis need , kes esimestele , ütleme , sinna saavad , aga ega sa ei lähegi sinna istuma , sa lähed seda show'd vaatama . Ja tähendab , koha peal on pilet 10 eurot , et kui keegi tuleb veel , et siis teab täpselt , et kui palju ta maksab . jah . Helitehnikaga on ka nüüd kõik okei , et meil on ju väga tubli Ulila Suveaia tiim , kes tegeleb helitehnikaga ja siis eesotsas Mister Bigiga . jah . Ülari Tootsiga , ütleme nii . et kuna ma ise olen praegu juba 2 nädalat tegelikult väga tõbine , et aga ikka peab tööd tegema , siis noh . Siis tuleb ikka sellist meega teevet juua , pärnaaia teed ja siis hääl saab korda . Ingveri ka ja no. . ei ole aega sihukeseks asjadele mõtelda , aga no ütleme , et kuume jooki ikka ja . Nii et siis kui Tartusse jõuan kuskil keskpäeva paiku reedel , et siis teeme siis selle head uut aastat loo ka siis salvestame ära . jah , et tuleks siia , vaatame üle ja teeme proovi ja siis muide Arnold jõuab ka mingi aeg , aga noh , kas ta nüüd siia kanti jõuab , vot seda ei tea . no Arnold pidi ikkagi reede vist tulema ja ma soovisin temaga ka nagu teha väikse lühiintervjuu , ta ütles , et ta hetkel on tööl , et tal ei ole aega , et homme õhtul , no ma ei oska öelda , kas ma saan ta käest intervjuu praegu või ei saa , aga nii et kindlasti on ta kohal , nii nagu teisedki . noh , kindlasti , sest tegelikult ju esinejate nimekiri on seal pikk ja lai ja rahval tasub kohale tulla , sest sihukest , ütleme , vaatemängu ja seda show'd ju kuskil mujal ei näidata . no loomulikult . kas on mõni meediaväljaanne ka andnud ennast märku , et ta kohale tuleb ? Ja ma ei oska sulle üldse garanteerida , sest tegelikult on nagu kuulujutud , aga no need on ainult kuulujutud , et kindlasti keegi sinna koha peale tuleb . Nii palju , kui mina kuulsin ühe õhtul , ma ei hakka nime nimetama , ühe õhtul ühe naisajakirjaniku käest , et tema hea meelega tuleks sinna Zodiaci hoopis , aga et see oli neil nagu Õhtulehes nagu loosid ainult see asi , et ma ei saanud nagu aru , et see on niisugune küsimärk , kas tulevad või ei tule , aga nii et loodame , et ikka tulevad . nojah , aga ega ilma nendeta ju pidu ära ei jää . no loomulikult . vähemalt ju toimub ja rahval on , mida meenutada pärast . ja samas ma ütlen ka seda , et see eelmine Zodiaci pidu , kus Arnold Oksmaa oli peaesineja , seal oli , ütleme , see Õhtulehe video , sellel oli ikka niivõrd palju vaatajaid , et teistel lugudel ei olegi nii palju vaatamist , üldse ükskõik kellega on tehtud . ma hakkasin mõtlema , ma siin ütleme mingi kokkuvõtte võtsin , siis eelmine pidu oli üldse niimoodi , et nendest inimestest oli ju , ütleme noh , circa üks viiendik oli ju tasuta sees , nad olid praktiliselt olidki seal , ütleme nendest omakorda olid ju pooled olid ajakirjanikud , noh . Õhtulehel oli eraldi laud kohe , nii et .
jaa, ja siin kohal ma tahtsin tänangi mõtlesin Kristjan , tervet. siin kohal ma tänan Õhtulehe ajakirjaniku Kristjan Välit, kes tegi vähemalt ilusa siukse videoloo, tegi sinna YouTube'i keskkonda sõnaga, et see oli kõige vahvam ja sõnaga. Noh, midagi mälestuseks. No ikka. Et ühe sõnaga, et kohtumiseni siis reede 6. detsembril Sodiagis ja kõik Sodiaki nagu öelda. Just nii. Nii et olgu tubli, tšau!